配水的，小心会有好的，走了，1、2、3，哇！淡水、宜水，这个是上面的海水。新加坡这里是水了，我已经80岁了。啊！他不是很少哦，80岁。我在这里很喜欢海水。上面跟我讲话，这个我还没到我是在这里，还是还是说明把我这儿被我完的。全部是用铁做的，知道吗？这边也是有人 OCBC 然后管理银行，去到 Malaysia Maybank 都是在右手，都是外国人。Okay, look on the right. Look at the hotel. Fullerton 6 star. Hotel 41 here 6 star. All here 5 star. One more behind 6 star. 6 star hotel. And the good thing about here, look at the building on the right. Singapore Financial Business Center. It's a bank. Not a bank or a bank here. I used to walk there. All right, very big in the right. The reason now you think of it. Hello, 拍着你的小手，一位拍着你的右手，请好了，拍着你的左手，一位，拍着你的左手，那个里面看到吗？它的一排红色的屋顶看到吗？那个是69点，叫福勒登。这个建筑学的呢是英国人的，已经100年了。那时不是酒店，是邮局，邮局英文叫 post office。左手3点1块的69点，我们叫福勒登。其他的呢，大陆跟大厦的是这个有些不一样。在左手拍照啊，拍照你左手，一位是 Hello, take picture left and right now. So we just get up for one. With the
年的哈到1968年就没有英国人了。学校总理李光耀，为什么呢？英国人喜欢华人，他知道华人是这样的，很棒，很知道，会赚钱。知道的人呢，知道那没有所有，他们从不推荐的。Sorry, 5-star hotel. Right, stick with the right. Our Singapore Second World War Memorial. We're gonna chopstick here, right? 4 chopsticks.